The children of Israel abantwana bakaSrayeli have been on this journey towards Canaan land with God. bakolo uhambo besiya eKhanani behamba noThixo. You will remember that when they arrived in Egypt, Uyakhumbula ke xa befika eJibhithe originally these peoples were not slaves. aba bantu babengabawo amaxhobozo. So history would give us context. Imbali iza kusibekela ngokucacileyo. We come from the patriarch Abraham. Siphuma ke kuAbraham. Abraham, who has 3 prominent sons. Onanyana abathathu. The first son he adopted when his brother died. Owokuqala ke ngulo And womthathela the xa name of that umntu son wakhe. is Lot. Igama lakhe inguLot. This son called Lot, Lo nyana unguLot through his 2 daughters, became a father. ube ngutata koontombi zakhe. While he was drunk, his daughter slept with him. Lo gama wayesele inyembezi And so they gave birth to 2 boys. wazala ke abafana ababini. The first son Nyana wokuqala became a father to the nation known as the Moabites. uzala ke uphume esizwe kuthiwa ngamaMowabi. And the second son Owesibini became a father to the nation known as the Ammonites. yena uthe waphuma kwaphuma ama-Amnoni kunye Abraham had 2 sons. uAbraham babini oonyana A bakhe. son of his impatience and passion. Kukho lo nyana wakhe ke wamenza And the name of that son is Ishmael. igama lakhe nguIshmayeli. Ishmael became a father uIshmayeli lo ube to nguyise a nation we later call Arabs. kwisizwe esisibiziyo yokuba ngama-Arab. Then came Isaac, his promised son, Kwafika ke lo nyana wesithembiso gave birth through himself through Rebekah 2 boys. othe yena ngenxa esetyenziswa nguRibeka bona abafana The babini. firstborn was Esau. Oyokuqala ke bengu-Esawu. His nickname was Edom, Ebizwa ke ngegama kuthiwa the Edom. father of the Edomites. Uyise wama-Edom. The second son was Joseph, Owesibini nguYosefu whose name is Israel. obizwa into yokuba And he is the ungusirayeli. father of the 12 sons. Unguyise ke kwabafana balishumi nambini. Among these sons, there was a son named Joseph, Phakathi kwabanyana kukho unyana ogama a linguYosefu. man who was a dreamer, Umfana apho whose owayenguKhulu. dreams sent him into exile. Owathi ngenxa yamaphupha akhe ambeka There in kwilizwe. Egypt, he excelled, Uthi ke lapho eJibhithe and eventually found himself as the governor of Egypt, wazibona inguye olawulayo the prime minister. inguye inkulu yombuso. Later on, Egameni kwethuba having reconciled with his brothers, xa ethe wavana he nabantakwabo invites them to come and join him in Egypt. ubamema bazokuhlala apha When they eJibhithe. arrive in Egypt, Xa befika they eJibhithe become members of an esteemed family. bafika babantu bangabantu These abasenangqondweni. were relatives of the prime minister Joseph, Aba yayingamazalwana bomkhulu wombuso. the man who had saved Egypt and the neighborhood through Umntu others. owanceda iphutha They were given the kwisimbalela. city Geshur, Banikwe sisixeko eGeshur where they lived as Israelites. apho bahlala khona bengamaSirayeli. Then the Bible says there comes a Pharaoh iBhayibhile isixelela into yokuba that did not namntu know Joseph. owayengamazi uYosefu. We call it a session in this church Siyeke sithi where fellows who don't know Joseph come. apho abantu abangaziyo So when this fellow arrives, xa efika lo mfo he found a tribe of individuals ufika ke apho kukho isizwe sabantu whom they did not recognize. abantu engabaqondi. And so he enslaved them. Webenza amakhoboka. The book of Exodus Iyasixelela ke incwadi opens with God beginning the mission to rescue Israel. ivula ngokuqala uThixo eqala isicebo And he takes them lokuqala out of Egypt. uyabathatha bakhuphe The eJibhithe. Bible tells us iBhayibhile iyasixelela that he performed some miracles, ewenzile ke lo mmangaliso including the painful death of the first son. nokufa konyana obuhlungu And then the konyana. Israelites left Egypt. AmaSirayeli ayehamba But the ke Israelites did not leave Egypt empty-handed. awazange ehambe phatha ke They were asked to take gifts, bacelwa into yoba mababe nezipho but also plunder the Egyptians. baze bawamosha And so they took and they left. bathatha baziphutha bemka. The journey to Canaan land Uhambo oluya eKhanani is not so much a journey of faithful children with their bond. yayingilo uhambo lwabantwana In every abathembekileyo respect, wabo kwindlela zonke. the Israelites were pagans. AmaSirayeli yayingabahedeni. They have been in Egypt for about 420 years. BabeseJibhithe iminyaka So ebizayo. they had left their connection with God. Babesebengenakhonkolo qhagamshelana
But why did they follow him? Kodwa babemlandela kuba kwakutheni. Firstly, Okokuqala, they were not the only ones that followed him. yayingengabo bodwa babelandela uThixo. There were Egyptians that followed God. Ayekhona amajikuta ayelandela uThixo. There were also slaves of other nations that followed God. Kwakukho ezinye ke izilevu ezilandela These individuals were not believers. aba bantu abayayingabantu They were survivors. yayingabantu ababephila. Maybe let me put it this way. Mandibe betshona ngale ndlela. The God of Israel alone uThixo kaIsrayeli yedwa had defeated more than 1,000 gods in Egypt. woyisa izithixo These ezininzi. things happened in a matter of weeks and days. Yonke le nto eyenzeka nje evekini. Anyone who was there, Nabani na owayelapho, anyone who saw God doing what he was doing, nabani na owayebona uThixo you did senziwa not le need nto. to believe. Kwakungadingeki into yoba You mawukholelwe. knew which God to follow. Wawusazi into yoba mawulandele owo This uThixo. was about survival. Yayimeko yokuphila. If this one God Ukuba lo Thixo can do this to thousands of gods, unokuyenza le nto kooThixo then we are abalihlala. safer with this God Thina ke singcono than to kuye remain in Egypt. kunoba masihlala apha eJibuta. So when the journey starts, Ithi ke ihambo xa that's iqalisa where the problem begins. iqala kukho inkathalo. Because God needs Ngoba uThixo to udinga shift their thinking. ukuze ingqondo They need to know who he is. udingeka into yoba mamazi. Because a day is coming Ngoba liyeza usuku where God will not perform any miracle, apho uThixo angazukwenza but they must still believe. kodwa kufuneka bemkholelwa sele kunjalo. And the challenge with miraculous faith Eyona nto ke yokuba is that on the day God decides not to perform a miracle, sikholelwa kuba uThixo such faith does not stand. xa engayenzi asikholwa. So God understands uThixo ekhona they are here babalapho because He has done great miracles. ngenxa ndenze imimangaliso However, sele kunjalo He needs them to commit to Him udinga into yokuba bazibophelele rather than to kuye commit to His actions. kunoba bazibophelele kwinto anokuyenza. And it is at this process He is teaching this Kukule meko kuThixo efundisa abantu that there is a realization into yokuba funeka baqonde that truly these are not believers. into yokuba aba abakholwa ngokwenene. I would say that the Israelites, uIsrayeli ndinokuthi they treated God like a boyfriend. babemthatha uThixo bemenza When He wanted a relationship of a xa husband, efuna ukufumana umyeni there's a difference between the two. umehluko. When you are a boyfriend, Ulolahlwa nangoku boyfriends lack security. akukho zibuyisekwa So when you are a boyfriend, xa wena unolahlwa you nangoku are measured by your gifts. wena ujongwa ngezibili Boyfriends don't have the luxury of playing by character thina anikwazi because you're not safe. ngoba nikhuselekanga. As a boyfriend, Xa ungokumayo if you don't provide gifts, ukuba ke awudethi you run the risk that someone might come having gifts. uyayazi ngokusikhona nobhetha But husbands, kodwa xa they ungumyeni have crossed over that threshold. wena ugqithile kwelo Of being nqanaba. judged by gifts. Xa ungumyeni They are measured by consistency of character. wena ujongwa ngesimilo esi sakho. So the Israelites treat God like a boyfriend. Amasirayeli ayenjonga Whenever He does not perform miracles, uThixo besithi xa then they engababona remind Him, bamkhumbuze into yokuba was there no food in Egypt? yoba yakho kutya Was there naye no water in Egypt? yakho manzi najikude Were there no graves in yakho Egypt? mangqoba naye jikude. This is divine blackmail. Le into yokuba It simply says, sifuna ukuthi I have an ex that still loves you. sifuna ukuthi ndisibana lo If you don't like up to my expectations, ukuba ngabana awuyibhethi ngokuhlobo ulibhetha ngalo uyayazi and God's difficulty, uThixo ke apha He is trying to courtship them uzama ukubatsala into that marital status iyokuba baze where he and them apho bona but may fight, baza but no one will threaten to walk away. kodwa njengoba bexabana nje akho mntu They may uzawuphuma sleep in the lounge, bazawulalelanga but no one will walk away. akho mntu uzawuphuma They endlini may eat bread for supper, sizonke sonke but no one will walk akho away. mntu uzawuphuma This is a solid relationship. ubudlelwane obuqinileyo. So in Exodus 19, He calls Moses to the mountain
ubiza uMoses He gives entabeni him the 10 commandments. umnika imithetho elishumi. Simply put, the 10 commandments Xa siyibeka ke le mithetho elishumi were to be his introduction to his character. yayindlela yokubonisa ukwazazisa So that they know who he is. ukuze bazi into yokuba ungubani. So while Moses and God were on the mountain, Logama uMoses noThixo the Bible besentabeni. says they were there about 40 days. iBhayibhile ithi babelapha iintsuku The ezingamashumi people amane. of Israel Abantu bakaSirayeli who felt that since Moses is not here, bathe xa bebona uMoses it akekho is possible that God is not with us. uyaqonda ntana kusenokwazi ukungena uThixo So akekho. they went to Aaron Baya kuAroni and they requested that they be made a golden calf. bacela kuAroni into yoba makabenzele So I remind you ithiwa again, these are not believers. mandikukhumbuze into yokuba These aba yayingabantu people babengakholwa were pagans. yayingabahedi. So from the mountaintop, God says to Moses, uThixo uthi sentabeni athi you need to kuMoses go down and to the camp of Israel. uthi kuye yenta And into when you get there, deal with your people. uhoya abantu bakho bayakreka. And Moses listening to the noise. uMoses uvale He mfana says it's not a shout of victory. uthi hayi abavuyi kuba No, it is a noise of defeat. bengoyiswanga But ngaqala. it is the sound of singing that is heard. So Kodwa ke vakamba ngabantu abasembadleni. God says to the Israelites, Uthi uThixo I kuIsrayeli accept ndiyavuma. what I wanted to do. Into bendidinga ukuyenza. You guys don't want me to do it. Andifuni into yokuba ndiyenze. You do not desire to be my wife. Andingonqweni into yokuba sibe ngommelwane For bemqamelo. that reason, Ngaloo I nto will not destroy you here. andizukutshabalalisa. However, Kodwa sele me kunjalo. and you, Mna nawe our paths, they come to an end here. iindlela zethu ziyahlukana. And then he says, Uthi uThixo because I am a good God, ngenxa yento yokuba ndinguThixo olungileyo. and my promises do not depend on your behavior, Izithembiso zam azixhomekeke I will still give you the Canaan land. Ndisenza ndinika le nto I will still give you what I have promised. ndiza ndinika le nto bendikuthembise ngayo. He says, behold, I have sent my angels Uthi ahead. ndiyabona ndithumele izithunywa zam phambi So kwenu. when my angel gets to the Canaan Xa land, zifike he Kanaani will clear all the nations that are there, zizawususa zonke izizwe and you will receive your promised land. ndiza kusifumana esizwe benithethiswe But only know one thing, kodwa yazi I am no enye, longer going with into you. yokuba You andizukuhamba. are a difficult people. Ningabantu abanenkathazo. I suspect there were many in Israel who were satisfied with that offer. Nabo babebaninzi ababevuya I suspect there were people in that nation that said, as long as we get our freedom. besithi sifumene inkululeko yethu nje. And so if this is the offer God is making, Enye nenye siyoyam. then Moses take the deal. Moses But the Bible says, iBhayibhile then Moses cried to God, uMoses uthi and he kuThixo said to him, uthi kuye if you are no longer going with us, ukuba awuhambi then we nathi will remain here. asizukuhamba. Why will we go Sizawuhambela when you ntoni are not with us? ungekho kunye nathi? If you, our God, Ukuba unguThixo you wethu remain here, uzawuhlala we will nathi. also remain here Uzawuhlala apha nathi until you sizawuhlala. decide to go with us. Uthatha isigqibo sokuhamba So nathi we are going nowhere. asiyindawo. Why would Moses say this? uMoses wakuthena zayithethelele. Firstly, the mystery is in the geography. Imeko yokuqala ilapha See, kwindawo ebekwe kuyo imfihlo yokuqala. if I was a God Ukuba ndandinguThixo promising my children a promised land, ndithembisa abantwana bam ilizwe I would lethu, never have given them Canaan land. bendingazubaniki iKanaani. Geography, Ngokwemeko yokuhlala Canaan land is not a nice piece of land. iKanaani ayondawo intle, It is so dry. It yomile, has rocky mountains. umkrwabane. If I was God promising my peoples a Ukuba land, ndinguThixo I would bendinobathembisa have only had three options. bendinobanika iindawo ezintathu. Number one, Eyokuqala he should have just given them Egypt. bendinobanika iJibhuti. Egypt is very beautiful. Intle iJibhuti. It has a massive river Nile. Unomlwano, unomlambo. When the Nile is full and flooding, Xa kugcwele ke loo it mlambo, sends high quality soil 10 kilometers into the land. ukhupha umhlaba, ukhuphulisa So umhlaba if uhambe I was a God ukuba bendinguThixo promising a promised land, ndithembisa my second option, elesibini I would have given them Babylon. bendinobanika iBhabheli. Beautiful mighty rivers from Ngoba Babylon. kukho imilambo emihle The apho. Euphrates and the Tigris and the Tigris River. iYufrata
A land, though even it is hot, apho kuthi kushushu there's a cool breeze coming behind Russia and it descends into Babylon. impepho ephuma kamnandi Geographically, he ngokwemeko promised them a horrible land. kubanika umhlaba So ombi if I was a God, ukuba my bendinguthixo third option eyesithathu would have been South Africa. bendinoba ne-South Africa No. See, Come you on need now. to travel to Yeah. understand this. nokuhambe Ours is a very beautiful land. eyethu indawo It is intle a well-mannered country. imhlaba We have ophumileyo enough seas, sinolwandle enough rivers, imilanga portions of deserts. iintona We have mighty mountains, iintaba some beautiful valleys. iintili You must go to Cape Town if you want a cold sea. Go to Durban if you want it warmer. edebhele ufuna ubushushu But he gave them Canaan land. kodwa sele kunjalo So on their journey, endleleni yabo two things. zimbini izinto They left behind ebazishiye ngasemva warm Egypt, ijibuti eshushu going into a cold desert. baya kwintlango ebandayo He's not taking them to a cool Babylon. akabasi kwibhabhele And then he does two things. wenza into ezimbini The Bible says at night ibhayibhile ithi he ngobusuku was a pillar of fire wayebalendike lomlilo in the cold desert. kweli ntlango He libandayo will burst into flames, uzavela abe bringing ilanga Egypt into the desert. azisijibutha In the day, he emini was a pillar of cloud, wayesuka bringing them a full breeze and shade. abazisa umthunzo He brought Babylon into the desert. uzisa ibhabheli apha emnyango Then Moses realizes umosisi waqola where we are going, apho it siyakhona is not the land that will inherit. God himself, he is the milk and honey. Where he is, there is Canaan land. This is why Moses says, if you don't go with us, we will remain here. Because you are the Canaan land. When we are with you, the milk will flow and the honey will flow. The water will flow also. Through the journey, God demonstrates one thing. Whatever you want, if I am here, then you have it. You. So Moses says we are going nowhere. asihambi This is a very difficult saying. inzima ke lena ithethayo So many of us have destinations that we want to reach. zininzi iindawo esifuna uba kuzo singabantu Some of abanye us are so desperate to get there. abanye bethu bangxamile We are ukufika now lapho. willing to leave God behind. sifuna nokuyoshiya uthixo ngasemva Some people get into marriages abanye abantu bangena saying that emishatweni God is not involved in this marriage. umntu abona into yokubana And ziimpawu because they want to say I do, kodwa ngenxa yento yokuba They will yena fight God ulungelo on the lokujama other side. ndizawungena we get into business partnerships singena ebushishinini saying that God is not in that sisazi partnership. uthixo akekho apha But because it is my time to drive a ngenxa yento Lambo, yokuba funeka ndityile nam God will find me on the other side. andikhathali nokuba ndiwisa amaqithiqithi uthixo sithi mandingawenzi We are moved by our destinations to siqhutywa zezi ndawo the point of leaving God behind. simshiye uthixo ngasemva There's a reality show I was watching recently. ndibukela etivini inye inkqubo There's this young couple who wants to get married, kukho esi sibini sifuna ukutshata so they send invitations out. bathumela ke i-invites ebantwini Then they went to the pastor for counseling. baya kumfundisi yakubona The beqalayo pastor says to them, uthi umfundisi kubo it is a problem calling him for counseling after invitations have been given. yingxaki into yokuba nindibize ndizokwenza eyokugqibela Because you ndiqale already beqalayo announced the date. ngoba selichazile losuku There's nothing you will hear that I will say. ukuba ndike ndaza neendaba Already sorted your destination. nizigqibile banyaya So what more can I do? ndifuna ndithini He says the invitations are already out. ndizikhuphile izimele Then what are you calling me to do? ndindibiza uba mandizothini You'll get married either way. ndizawutshata ngoku The pastor says, let's make it easy for everyone. uthi masenzele lula for umntu wonke Call me when you have a problem. ndibizeni xa Because you're going into a problem anyway. Go ahead, get married, hambanotshata and then we'll meet on the other side. sizawubonana xa ihanimuni iphelile See, when you see Christians xa nibona amakristu being
being arrested for corruption, ebanjelwa and then you realize someone left God behind. Kwani kuyokuba ushiye uThixo They could not wait any longer. bebengakwazi ukuzibamba. Moses says, we are going nowhere. uMoses uthi If you asiyendanga are not here, ukuba uhambe nathi we may stay here. sizawuhlala. It might delay the luxury car. Mhlawumbi le moto ndisenothatha ithuba It might delay saying I do. ndisenothatha ixesha ukuthi ndizawutshaya. But if you are not here, Kodwa ukuba we are camping in awuyoqaleni the desert andihambi until you say otherwise. de uthi uhamba kunye nami. Then God says to Moses, uThixo uthi kuMoses, what you have requested, I will do. le uyicelayo I ndizakuyenza. will go with you Ndizahamba kunye and I nawe will give you rest. ndininike ukuphumla. Now, two words that will be important for this Mabini message, amagama efuneke siwagqalile and then we are apha. going to sit down. Sihlale phansi. When God promises uThixo xa ethembisa that He is going with them, ukuba uzawuhamba kunye nabo, He then says to Moses, uthi kuMoses, yes, I am going with you. ewe ndizawuhamba kunye And nawe. as I go with you, Njengoba ndihamba I nawe will be gracious to you ndizawuba nobubele because I know you by name. ngoba ndinazi ngamagama. Then Moses says, Uthi uMoses, if you truly know me by name, ukuba undazi ngegama, and if you will be gracious to me, ukuba uzawuba nenceba then do this one thing for me. ndenzele le nto inye. I need to know your ways. ndidinga ukwazi iindlela And God zakho. says, I will show you my ways. Uthi uThixo ndizakubonisa iindlela zakho. But still Moses is not satisfied. uMoses Then he says to God, uthi kuThixo, show me your glory. ndibonisa uzuko He lwakho. says, show me your glory. ndibonisa uzuko lwakho. God replies, Uthi I uyaphendula, will make all my goodness. ndiza kwenza kwam ukulunga kwam. Goodness in our English will simply mean something nice. Ukulunga apha kuthi kithetha ukuthi yinto entle. In Hebrew, KwisiHebhere goodness means heavy. ithetha ubunzima. The word for good in Hebrew actually means heavy. Eli gama lithi kulungile. In other words, God says, uThixo uthi ngamanye amazwi, I want to show you my weight. ndifuna ukubonisa I want to show you my heaviness. ndifuna ukubonisa uba ndinzima kangakanani na. In being good, Ekulungeni even when I'm not supposed to be good. sele kungafuneki into yokuba ndilunge. He says, my burden Uthi ndyokwe is yam that I am compassionate. yeyokuba And ndinenceba. also my burden Enye is indyokwe that yam I am merciful. ndinenceba. Though I have decided Sele ndigqibile to into leave yokuba you, ndinishiye, but yet my burden kodwa indyokwe tells me yam to change my mind. indixelela into yokuba mandijike. Then Moses says to God, Uthi uMoses, let me add to your burden. mandongeze ke I want to see your glory. ndifuna ukubona uzuko. And then God says to Moses, Uthi uThixo I am kuMoses, going to pass before you, ndizawudlula apha phambi kwakho but there is a place by me, kwindawo apha ngakubo. and I will put you in the cleft of a rock. Ndizakuthatha ndikubethe enkokweni yentaba. In that cleft, Apho kwelo liwe you uzawuba will be kulo, covered by the hand. uzawudagquma ngezandla. The God who passes Ngoba uThixo lo udlulayo will be standing by uzabe to cover him ukuzamgquma. while he sees his back. Lo gama ebona umhlana kaThixo. The God who passes Lo Thixo udlulayo is standing by him ume ecaleni kwakhe to cover him ukuze while he sees amsikelele. his back. Lo gama ebona umhlana Where kaThixo. is God? Zup. Is he passing? Ingabe uyadlula? Is he standing? Ukanifile? Is he covering? Ingabe uyadlula? Where is God? uThixo. Two words. Mabili la magama. Pass before Dlula ngaphambili and see my back. uzibona umhlana wam. Pass before Dlula ngaphambili and see my back. ubona umhlana wam. In English, NgesiNgesi the word before in English, eli gama lithi ngaphambili lithetha ukuthi if we are standing on a queue, ukuba simeke apha, this person in front of me lo mntu ngaphambili kwakho comes before me. uza ngaphambi kwam. Right? We have that one. Niyawubona So this one at the back lo usemva comes after me. uza emveni kwam. So the one who is before me Lo ungaphambi kwam is in front, ungaphambili is ahead. ungaphambili. The one who is after Lo usemva is at the back, usemva is behind. usemva. But something in this text doesn't Kodwa make sense. ikhona into engaqondakaliyo kwesi In sigidi. Hebrew, the word before, Ngesebhere igama lithi the ngaphambili term means panem. ithetha ukuthi ke kwize gama Panem means earlier
kuthetha ukuthi ngaphambili Yesterday, izolo in the past. izolo Now you see there's a difference. siyabona umehluko From the perspective of Hebrew, ngokwesihebhere before is yesterday. ungaphambili lizolo In the past. yedluleyo The word we use for back, eli gama silisebenzisayo lo the term says ano, ubize eli gama kalibiza means earlier, ithetha ukuthi but with a different context. kwakusekutsha To come from the back, uza ngemva to occupy the front. uzeka ngaphambili So from the Hebrew, ngokwesihebhere to be at the back, ukuba ngasemva it means to come in front. So does it make sense? yava Now listen to the text. phulaphula kithini ke Then God says, uthixo I will pass by ndiza kudlula and I will come before you. ndizawuzapha ngaphambi kwakho Before you, phambi kwakho the only way eyona for ndlela Moses to see God pass, kaMoses yokubona uthixo since edlula Panek means yesterday, ngenxa yento yokuba eli gama Earlier. izolo Moses must not look ahead. uMoses makangakhangela He must phambili look behind. uzikhangela ngesemva That's how God is going to ngoba pass. yeyona ndlela And God says to him, uthi uthixo as I pass, njengoba you ndisedlula will behold my yesterday uzawubona izolo lakho becoming your tomorrow. ngomso In lakho other words, ngamanye amazwi God says to him, uthi uthixo do you kuye want to see God? uyafuna Don't look umbona in the future. ujonga The future does not exist. akaphili I am the future. But if you want to see me, ukuba ufuna ndibona look at yesterday. Yesterday, there you will see who God is. uzawubona uthixo uba ngubani na God says, if we're going to this direction, uthixo ukuba ndihamba kule don't ndlela look to this direction. ukujonga ngakulo Because in that direction, ngoba kule ndawo there is only me. ndim ndodwa Because this is why he says, yiyo loo esithi no man can see my face akho mntu unokubona ubuso bam and live. aphile Because to see my face, ngoba ukubona you must come in front of eternity. uzawufuna To see me. ufuna If ndibona you want to see me, ufuna then ndibona we go into this direction. iya kule ndlela ngayo Don't look to this direction. afuneka ndikhangela Because the kule only way to see me is ukuze to undibona look from yesterday, jonga making it your today. If you want to come into eternity, that is highly impossible. I am eternity. So God says to him, you are going to pass where I have already been. uthi uthixo uzawudlula apho besendifike You khona are going where I have already went. uzawuhamba apho besendinyathele khona The troubles you face, ingxako I have faced them already. uhlangabezene nazo ngaphambi The trials that you are going through, imqelamngeni I have ezawuphila already kuyo gone them through for you. ndidlulile kuyo ndayiweyisha ndabona eshiyekileyo So when you go through them, xa udlula kuzo don't look for tomorrow. awuzubakhangela Go back to yesterday. iya kwizo Because yesterday, ngoba izolo I have fought and faced your battles for you. ndile ndakwelisela amadaba akho namhlanje So in your tomorrow, kwingomso lakho when your tomorrow is my xa yesterday, ingomso lakho lilizolo lam you leave the evidence ushiye ubungqina that I have been good, into yokuba bendilungile creating a new evidence ndisenza ubungqina that obutsha I am good. into yokuba ndilungile God says this thing you call your future le nto ibizingomso is my yesterday. lizolo lam Therefore, don't look for a future. ngoko kwesujongana nengomso Your future is in my yesterday. ingomso lakho likwizolo lam Look for me khangela apha because I am the only way. ngoba ndim indlela I am the life ndim and ubomi I am your future. ndim ingomso lakho So today my message is very simple. namhlanje ndizama umyalezo When you face challenges, xa ujongene always remember that God has already faced them. yazi into yokuba uthixo besele dibene Don't worry about tomorrow. ungazihluphi For ngomso if it's God's yesterday, ngoba ukuba God has already went to the extra mile ingomso for you. uthixo besele hambe ngaphambili kuwo It doesn't matter what today looks like. noba kunganjani namhlanje But remember that God is always good. khumbula into yokuba uthixo soloko He elungile was good yesterday. elungile He was good before. enzimizo He is still good today. usenzima And that gives you that assurance that is good today. ndinika loo ngqinisekiso
when we face tomorrow, it's still going to be good. So now I want to pray. If you have a prayer that says, I have been looking into the wrong direction. I have been chasing my own dreams the way that I am chasing. And in the midst of doing that, I've been leaving God behind. If today you want to say that I want to face God, I want to see His face when He passes, and I want to see His back. I want to see His glory passing me by. If you have that prayer this morning, can you please stand up on me? I'm going to ask two people to pray. I'm going to ask a parent. I'm going to ask one youth. Pray for us. Pray for the decisions that we are making in life. Every decision that we make, God needs to be in that decision. It is useless to think that we have resources to make it through. It is very much useless to think that we have money to make it through. If you're going to leave God behind, those plans are useless. Seek God where He is. Look for Him while His doors are still open. Let's bow our prayers. Let's bow our heads in prayer. Bawo mazulwini sebula bawo twasini sithengosi bawo ngamanje twathetha ukuthi ebonakala that bawo sifikelele kwixesha lokugqibela ngathi wena bawo uyathetha bawo ibe ngathi uze ngumkhumbuzi sibulela bawo ngezinto othe wasenzela zona Nkosi usisindisile Nkosi phakathi evekini bezininzi izinto bezinokwazi ukwenzeka ebomini bethu kodwa wena waxaba Nkosi wamaphambili bawo kuba wena bawo ingomso lethu bawo lizolo lakho sibulela bawo uthi wazibonakalisa bawo ebomini bethu sibangaka bawo sikhulile bawo uthi uDavide bawo thina ngaka anzange nambona uThixo esishiyilungisa ngeli xesha Nkosi sizisa wena Nkosi phambi kwethu bawo sibihlisa bawo umoya kwengcwele ukuze bawo xa sihamba phakathi kwezi zitalatho setinakho kubonakale that bawo thina bawo asinyatheli ngokwelizwe kodwa bawo sinyathela ngokwakho bawo sicela bawo bengosi bathulawulo bawo tshintsha bawo ihambo yethu Nkosi kuba bawo siphila ubomi bokufeyikha Nkosi ilizwe bawo libona abantu abaguqukileyo kodwa bawo lisingcolo esiphakathi kwentliziyo zethu silapha ya sicela bekunye nathi ngexesha bawo sivule Nkosi ukuze bawo ukrazule zonke izinto bawo ezimilo ezimbi enhlizweni zethu Nkosi ukuze kuvelise imilo sakho Nkosi sipha amandla ke bawo njengoko wenzayo bawo kumaSirayeli nakuthi bawo nako bawo kwenza njalo bawo ukuze bawo naxa sisiya kule Kanana yethu bawo ubonakale that bawo abantu abangafunekiyo bafike kule Kanana Nkosi bashiyeke endleleni ukuphumele bawo elo cuthwana bawo lizawunyaniseka bawo liphile inyani bawo sicela usipha amandla ingqondo ngesishongo sethu amen. Silungele ukuba kwesini. Sithandekayo sithandekayo mhlawumbi ngadethi abantwana bethu bengekho kuzo kungenxa yethu. Sithandekayo ngendlela esibaqeqeshelayo ngendlela Nkosi yam abanye balapha phakathi Nkosi yam esibaphethe ngayo. Ababuyise Nkosi yam abantwana bethu izwe litsha. Sithandekayo sisawujonga amaluso engcwele sifumanise Nkosi yam kugcwele izifo Nkosi yam kugcwele ii-drugs maluso engcwele zize zizongena kwaSirayeli. Khawukhe Nkosi ethandekayo ubenze okwenene abantwana bethu Nkosi yam abantu abayilungu omeleze Nkosi yam endleleni ngoba nako bakululapha ube ngendawo Nkosi yam uthatha indawo ebomini bakho. Nkosi ethandekayo ngale iyure Nkosi yam ndicela umoya wakho engcwele uhlale kukuzo uthi Nkosi yam aba balapha Nkosi ethandekayo
ngenxa yokokuba umoya wakho nesandla sakho Nkosi yami esingcwele sifafaze phezu kwabo Nkosi yami, baphume Nkosi ethandekayo bokuhlangabeza abangekhoyo kule ndawo. Thixo wethu ethandekayo, siyathandaza ngamaxesha onke emakhaya, ibe ngathi Nkosi yami awusiva Nkosi ethandekayo, ngenxa yokuba Nkosi ethandekayo abantwana bethu lo gama sithandazayo kungeli xesha baphumayo. Thixo wethu ethandekayo, khababize ngokunoko kwakho, thina Nkosi yethu amezi ethu awasavakali, sinikela kuwe Nkosi yami kokuthethe kwakule nabo, ngoba abantwana bethu badwele ezithaveni, abantwana bethu Nkosi yami agcwele Nkosi yami intiyo, abantwana bethu Nkosi ethandekayo abafuna ubuyela ebandleni lakho ngenxa yenkosi ethandekayo, ezinye issues Nkosi yami ezaziwa Nkosi ethandekayo nguwe. Thixo ethandekayo, uthi wena Nkosi yami inamhlanje Nkosi lethu yizolo lakho. Thixo ethandekayo, ngokusiyanikezela abantwana bethu kuwe, inhliziyo zethu Nkosi yami ziyadandatheka, ngoba xa ukhulisa abantwana Nkosi yami ubakhulisela ukubonana nawe Nkosi ethandekayo emntaneni. Nkosi ethandekayo, bayawudlilifa Nkosi yami ngonaphakade. Nkosi ethandekayo, bathathe ngokwakho, thina ngoku ngabazali Nkosi yami asisakwazi uba nolawulo kuba ngoba Nkosi yami indlela zabo